beso con un poco de humor. Mi cuerpo tiembla y mi alma se esfumó. Mi corazón sublime a la espera del amor que ruge de fe y mis ganas de vivir. Queridos amigos, queridos amigos, soy la dulce y pelirroja cuya víctima de traición me dijo el tabernero que contara mi dolor. Con ron y cerveza satisfago mi placer, ahogándome mis penas me quedaron desde ayer. Queridos amigos, compañeros más allegados, acérquense y escuchen algo que los hará entristecer. Pues me dijo el destino que la vida suele ser como un macarrón, como un macarrón. La dulce melodía, dádiva de la memoria, siempre el acecho, el suspenso de lo que pudo haber sido. No entremos en más detalles. Esto dice: y cuando era joven, exploraba con mi padre. Era fuerte y apuesto, trabajaba como un rey. La lucha contra el viento y mar. Mis guerreros que rugen al acecho de mi honor, pues soy la dulce Elsa, con coraje de león. Así lucen mi amor de Dios, lo que mis dioses con sangre pagué, y de mis enemigos que bebí con fervor. Y a la Deja que se exprese nuestro invitado. La noche que vine, mi amor defraudó. El rey con su astucia mi corazón dañó. Estaba tan sola, bañada en mi ira, sola y deshecha, tan sola me voy. Estaba tan sola, rodeada de victoria, sola y deshecha, tan sola. La locura no quiero usar.
Y allí fue donde mi espada escribió. Su semblante decayó, sus ojos miré con tanto dolor. Y el rey suspiraba en cama y tajada mi par de zafiros no pudieron comprender. Está tan sola detrás de tus memorias, quebrantada de estuve esclava. Estaba tan sola detrás de tus memorias, quebrantada y esclava, trajiste en mí la memoria de mis dioses, la memoria de mis dioses. Y aquí, quebrantada y esclava, trajiste tan sola la condena de mi pueblo, purga y sepultada la luz y las memorias de tu Campesino, pídale un poquito de agua a ese hombre. Parece que se va a desmayar. ¿Quién eres tú? Se ve que no eres de por aquí. Digamos que soy un viajero. Aquí dicen que atienden bien a los de mi especie. Bien, pues esta noche está la prueba de su hospitalidad. ¿Cómo dice que te llamas? Yo soy Grey. Todos me conocen así. Tú debes ser... Me parece que vienes a buscar información. ¿Para quién trabajas? Déjalo. Parece ser un simple bardo a degustar de sus devotos talentos. Exacto. Soy un simple y humilde bardo que ha traído el honor de cantarles como recitarles a una de las tantas historias que he logrado admirar. Pero no pongan esas caras. Soy su humilde servidor, un poeta de pueblo erguido y expuesto a toda variedad de encuentros que vivir, héroes a sobresalir. Mi misión es brillar, admirar y destacar la experiencia real. Hermano mío, ánimo, cuéntenos sus penas y los plasmaré en versos de gloria, elevados ante la tribulación que acecha este mundo. Soy Alfredius, hijo de Alfredius, quien rompió la séptima espada de la Legión Renaciente del Alba. Heredero al trono de Alfredius abuelo, el que asesinó a Alfredius V, hijo de Alfredius, el condenado, también conocido como el usurpador de Alfredius IV, el primero en forjar la verdadera espada de la Legión Renaciente del Alba, la que mi padre Alfredius forjó erróneamente. Dioses, eso es tener un desorden ancestral. Bueno, Alfredius, cuéntanos,
¿qué haces ocultando tu horrendo semblante aquí? Si te refieres a mi aspecto físico, se debe al aspecto de mi abuelo, Alfredius, el asesino de Alfredius V. Sí, el que dice que fue nombrado como Alfredius el condenado, que también... Sí, ya, continúa, viejo. Me estás desesperando. Me refería al aspecto asustado, no al físico. El horrendo semblante aquí es similar al terror de allí. Menos mal, pues necesito encontrar mi identidad. Quisiera saber más sobre el propósito de mi legado. Si tan solo mi padre Alfredius le hubiera explicado a Alfredius abuelo, también conocido como el asesino de Alfredius V, quien fue el... Alfredius. Oye. ¿Alguien podría decirle que se calle? Gracias, noble amigo Alfredius. Y esto dice: con pura confusión y tanta fuerza, aquí estoy. Pues soy Alfredius, quien les narró el linaje con emoción. Mas esto sabrás, y aquí lo verás, tan simple como soy. Desgracia ancestral, tragedia abismal, el hijo legítimo aquí está. Con gran decisión y bien, el joven heredero aquí está. Tanta calumnia da que todos reirán así. Soy Alfredius, nuevo soy. Su nombre en verdad que me enreda. Forjó su padre la espada de la séptima legión renaciente del alma. No. Eso, Cresitas, está mal. Mi padre no forjó la espada de la Legión Renaciente del Alba. Ese fue Alfredius IV, el que fue asesino por Alfredius, el condenado, también conocido ¡Alfredius! como... El que fue corrido de la taberna por provocarme un dolor de cabeza. Oye, tranquilo, yo solo la trapasé. ¿Por qué no le preguntas alguna historia a los hombres de allá, de aquella mesa? Bien. ¡Hey, camarada! Siéntate. Dicen allí que hay un escuadrón de monstruos deambulando por las aldeas del este. Mi primo Rulfo, no el que está aquí rascándole el trasero al otro. El de atrás. Dice que cuando los vio, quedó impresionado. Tenía la cabeza de un cerdo con el cuerpo de un hombre. Así como lo oyes. El Jorge dice cerdo. ¡Qué rico! Caballeros, Yo quiero probar. Cállate, Hermaus. Fuiste el primero en salir huyendo, luego de ver cómo le dieron la corretiza de su vida a sus vecinos. esas criaturas se llaman Tilbots y viven en las montañas de esta región y se especula que se han visto en todo el Dirian. Les recomendaría no molestarlos, suelen ser numerosos cuando se encuentran amenazados. Bajo las llanuras, más allá de los ojos, se aprecia un rumor con fuerte sabor al platillo que disfruta tu ser. El ronquido y sonido del bramido de semejante criatura que anda, cual chata nariz que demanda. El Tilbot corriendo y dientes luciendo, con toda su fuerza y bufando destreza. ¡Cuidado! La bestia sutil con delirio de persecución, trayendo sus trompas a conquistar. Guapos no son y pulcros tampoco, alimañas tan horrendas que habitan en nuestras tierras, que despojan nuestros bienes, que consumen, que nuestros recursos. Estos amigos son los Tilbots. Cuando se hace de noche y montes van y oscurecen, los bichos que salen son horripilantes y están aquí. Estos amigos son los Tilbots. ¡Cuidado! ¡Es un puerco! El bicho hambriento va a las trompadas, sediento de ira y territorial.
¡Auxilio, es un puerco! El comedor de hombres. Este es un cerdo, un marrano, que siembra horrores. ¡Corred, corred por tus vidas! Asesino que aniquila, pues tiene aroma a estofado. Bardo, ¿conoces todo tipo de criaturas? Chico, he viajado mucho. Pregúntame lo que quieras. Mi lista de poemas es interminable. Deberías recitarle algo al amargado de Burgón. Supongo que necesitamos avivar esta silenciosa taberna. Aquí estamos, en un lugar remoto, lejos de papá y mamá, la fogata del viajero. La taberna que nos abrió las puertas. Aquí se oye desde las mesas a nuestra mesera. Con carencias de humor. Lidiana, oh Lidiana, nuestra mesera de frente expresiva. No todos me escuchan, nadie me comprende. Desdicha, soborno y ninguno lo entiende. Con gracia y asombro te veo sin ganas. Bla, bla, bla. Se oye como unos ridículos. Ni siquiera nada de lo que digan rima. Discúlpelo, señor Bardo. A veces este hombre viene de malas. Estaba a punto de contarles algo que me sucedió un día antes de llegar aquí, pero supongo que no tendría relevancia. Aquí todo es importante. ¿Qué pasa? ¿Qué viste? ¿O qué oíste? Vi a una mujer con su ropa sucia de sangre. Estaba botada en el camino. Cuando la volteé, me percaté que estaba llena de hormigas. ¡Un cadáver! ¡Se llama cadáveres! Sí, Burgón, continúa. Bueno, yo no sé. Bien, entonces los cercanos a la aldea dicen que ha habido muchos casos de asesinatos por esta área. Tengan mucho cuidado. Dicen que hay algo que está matando de manera despiadada. Lo último que me dijo un testigo fue de un chico que logró llegar a esta aldea a refugiarse. Le dijo que hay un loco que mata sin piedad. A causa de sus heridas, la infección lo mató y a los pocos días. Tengan mucho cuidado. No se preocupe, tenemos a la más valiente guerrera de toda esta región. ¿Verdad, Helsa? ¡Helsa! Me quitaré ese tarro de la mano. Esta amiguita tuya, Grey, ha bebido sin parar. Está enferma. Su padre pidió un barril entero. Se nota que no has convivido con fulcunianos. Déjala. Vino a desestresarse luego de todo lo que vivió. Incluso por las noches no ha podido dormir. Y ya lo veo. Pobre chica. Un corazón roto es remediado con el alcohol. Dicen que el alcohol remedia todo dolor, desde la más grande herida emocional hasta la física. ¡Ja! ¿Ahora nos quieres explicar para qué sirve la bebida? Creo que alguien está amargado. ¿Cuál es el problema?